IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Naipaay iti syudad Tilawag, ti benteng bigas meron na 20 pesos sa panaggatang tibagas, kaspaset ti panagrambak iti Agriculture and Fisheries Week iti alawas. Sagun kani Engineer Sheila Marie Opelac, City Agriculturist alimitado pa ilaang ti supply tibagas nga inpaay ti National Food Authority iti syudad Gaputa Duagasut ket 50 asako laeng tinaawat da abagas. Kinunana agtultuloy tinaurno sa panakaipay iti bagas gaputa amin a kwalipikado a residente ket magunudan da iti benepisyo ti programa. Inawlawag na pay asigurado anapintas ti kalidad ti bagas gaputa da ti pagalagadan ti NFA iti panaggatang iti pagay ken panangi proseso iti bagas. 20 rice, 20 bigas meron na dito syudad Tilawag kas parte ti panang celebrar tayo ti Agriculture and Fisheries Week. So itatangal daw ang ganatong bigat masapol nga mapaibos tayo dahil inala tayo iti NFA nga 250 bags nga napintas ti klase na nga bagas. Tadi nga minti muna nga damagen da naimas ba ko nada. When actually apo ni NFA hanga agdatang iti hanga napintas ti kalidad na nga palay wano tayo irik na kuna tayo at dapat iti standards nga susurutan dahil so may pasigurado tayo apo nga naimas met dahil lako ti NFA under the P20 benteng bigas meron na. Mainaig iti daytoy inayon ni Engineer Opelac ang maipay daytoy kadagiti vulnerable sectors kas kadagiti senior citizens, solo parents, persons with disabilities wenno PWDs, indigent families, for-face beneficiaries, minimum wage earners, manalon, mangalap, ken kadagiti teaching ken non-teaching personnel ti DepEd. Mabalin ang makagatang ti aging ganan iti 10 a kilo ti tunggal beneficiaryo, malaksid kadagiti rehistrado ang manalon ken farm workers ang mabalin ang makagatang itaging gana 50 a kilo kada maysa. Inbatad pay ni Engineer Opelac, analabit ang maibos amin daytoy ingana intong bigat gapo iti dakkel a panagkid daw digiti residente. Digiti apo ket intended para kadagiti vulnerable sectors like the senior citizen, solo parent, PWDs, digiti indigent kada 4-piece, kasama mat apo digiti minimum wage earners, farmers and fisher folk ken dagiti DepEd teaching and non-teaching staff. Niti lang mabalin nga gumatang ti maximum nga 50 kilos ket ni farmer. All the rest ket naka-maximum isuna ti 10 kilos per person. Kadagiti nga categories. Nilang farmer apo ken ni farm worker provided nga RSBSA registered ken at the mismo di farmer itoy isuna lang ti allowed nga gumatang ti 50 kilos per person. So far di kitkitaan tayo tatay na i-dispose tayo maternity more than 50 bags at 50 kilos per bag. So nung kitkitaan tayo aging ganin itong bigat may dispose tayo dito ita after nga may deposit tayo pagbayad da mabalin tayo tumanan aga-bail for next month. Kabayatan na inlawlawag ni Engineer Opelac asa na pondo ti syudad tinagapo iti programa no dikit ada Memorandum of Agreement when MOA itinagbaetan ti City Government of Lawag and NFA a pinirmaan ni Lawag City Mayor James Brian Alcid. Dikit tinagkolekta a bayad manipod iti panaglako ket direkta an deposito iti NFA tapno makapag-request man iti sumaruno a supply iti sumaruno a bulan. Actually han nga nagparwar iti city ti kwarta dalang iti MOA with our City Mayor Honorable James Brian Q. Alcid, dalang ti MOA with City Government ken NFA, then awan tinwar tayo nga kwarta, inted nga dago si request tayo nga 250 bags, inton malako tayo, naglapan tayo deposit. Kamaudyanan na in panamnama met ni Engineer Opelac ang masigurado adagiti tagalawag laing iti maikan iti benepisyo kadaytoy a programa. Gapo na masapol amang ipakita dagiti umili iti balido nga ID amang ipakita iti bugod da kategorya ken panaka-residente iti syudad Tilawag. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.